Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Altén & Company. Hallå, välkommen till Kristianstad, Sasso. Tusind tak. Har du hunnit titta runt i stan? Det har jeg. Det er jo en fantastisk by. Kæmpefin natur, kæmpefin gågade. Dejlig by generelt. Trevligt. Vi glæder os helt vildt til at komme til. Kul. Du är dansk som ni hör. Moderklubb Ringsted. Yes. Var har du mer spelat någonstans? Men altså, jeg har jo startet i Ringsted, sådan med at spille rigtig håndbold, seriøs håndbold. Og flyttede så til Jylland og spillede i Bjerringbro Silkeborg. Hvor jeg så tog stikket videre til Kristiansand i Norge. Og er derfra så taget det næste store steg i min karriere, som er til Kristianstad. Ja, Kristiansand i Norge. Du har också gjort lite, vi pratade om det igår, lite u-landskamper i Danmark. Du hade ett hyfsat lag du spelade med. Du kan väl berätta några av spelarna som... Ja, altså, jeg har spillet mange landslagskampe med Simon Pytlik, Mats Hoxer, Emil Madsen, flere rigtig fine navne, som er kæmpestående, kæmpefine håndboldspillere. Ja, men det är kul att höra. Då vet vi att er generation var en fantastisk generation som många har tagit sig till landslaget redan nu. Ja, Kristiansand då, hur har ni det där? Hur går det i ligan? Vi kæmper i ligaen, i Rema 1000-ligaen. Det har været en hård sæson med mye skader og alt sådan noget. Så vi kæmper for det og håber på at få en fin afslutning her i slutningen af sæsonen. Ja, men jättebra. Om man pratar om dig då som handbollsspelare. Vi ser ju att du är ganska så stor. Vad är dina styrkor liksom i spelet? Jeg tror, mine styrker i spillet, det ligger hovedsageligt i fysik. Jeg kan godt lide at gå fysisk til den, ligesom i forsvaret. Jeg altid bruger en masse fysik og har en forkærlighed til angreb. Jeg elsker at spille angreb. Det er jo altid sjovest at score mål. Så jeg tror, man kan forvente, hvad man kan forvente af mig som håndboldspiller, så er det passion, engagement og lysten til at vinde. Jag är bara kämpestor. Ja, men det är jättehärligt. Det vill vi som publik höra liksom. Det är ju extremt viktigt för oss, den här passionen. Det är liksom att man brinner för spelet och engagemanget. Så att det är härligt att höra. Ja, vi pratade lite om att du kom hit igår. Har du hunnit titta på arenan då? Ja, jeg har tittet på arenaen. Den er fantastisk. Jeg elsker store arenaer, specielt hvis man kan fylde dem. Og det er jo scenariet her i Kristianstad med de fans, der er her, og det gennemsnitspublikum, der kommer. Det er jo altså fantastisk at se, fine faciliteter. Det er jo det, jeg gerne vil. Jeg vil gerne have, at det er så professionelt, og det må man sige, der. Du har inte haft det riktigt i Norge, eller? Jo, det synes jeg har, men hvad kan man sige, det her, det er jo en mesterskabsklub. Ja. Og det er jo klart, at der så bliver lagt lidt mere i det, og der er en større arena, der er bedre omklædning, der er restaurant, der er mange ting, der er samlet på et sted, så det er sådan en stor god ting. Ja, men det är jättehärligt att höra. Det är mycket det vi jobbar med. Vi försöker jobba med att man känner, man har allting här liksom i arenan och fansen är här och vi har, som du säger, restauranger och allting, så att det är kul. När du fick frågan från IFK, för du bör ha haft lite andra klubbar också som har varit och ryckt i dig. Varför valde du IFK?
Jeg valgte IFK, fordi det som sagt er en mesterskabsklub. En klub, der er med i toppen og vil ikke konkurrere og spille Europa og vil gøre alt for at præstere. Og en klub, som er dybt professionel med et super fint lag. Så der var egentlig ikke så mange spørgsmålstegn ved Kristianstad. Det var kun gode ting og positive ting at sige om klubben. Härligt. Just det, du känner någon i klubben sen innan eller känner men, ja. Men du hade koll på Viktor Klöver? Ja. Hann du prata med honom innan du gjorde valet? Ja, jag pratade lite med Viktor omkring byen og området og så lignende. Nu har jeg jo selv familie, så det er jo fint at vide, hvad man sådan skal, hvor man skal bo og alt sådan noget. Men som sagt, så er det jo et super fint område, så der er næsten ikke nogen steder, man ikke vil bo. Altså, Nej, det kan vi prata om där. När flyttar ni hit? För det är du och en kone och barn. Ja. Ja, härligt. Är det en dotter? En dotter. Ja. Och hur gammal är hon? Hon är 9 uker. Ja. Så det är väldigt liten. Ja, väldigt liten. Ja, du. Men när flyttar ni hit? Vi flyttar hit omkring 1. juni. Så vi får en fin sommer i Sverige og får set den svenske kultur om sommeren. Og så nyder vi sommeren her, og så er vi klar for en fin opkøring med klubben. Jättekul. Tack så jättemycket för att du tog dig tid att snacka med oss. Är det någonting du vill hälsa fansen innan vi avslutar? Ja, jeg glæder mig helt vildt til at se den største fanklub i hele Sverige i arenaen. Og så håber jeg, at I får at se alt det, som jeg gerne vil vinde på banen. Det håber I får se, og jeg håber, vi vinder mange medaljer og mesterskaber sammen. Tack så jättemycket. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Altén & Company